Etu etia ama thaka tu Mon colony na? Mon bosti. Tate para ahishe, tai tu Thursday din te etu matha ghuri kena girishe. Aro 16 te. Aro yate ahi kena etu massage kuribo koi kena ahishe. Etia tai massage kuri kena etu tai laga hat thing tu takot nai. Etu moi etu tai laga video kura ase. Apni laga bhori tu aro uthai sai to. Te olop olop uthabo para ase. Aro uthai sai de. Aro ekbar. Etia ekta ekta uthai ase de enka. Aro namai kena uthai toh. Uthai sai, uthai. Kiman pare? Iman he ase na? Aro ephale daina te uthai ase etu. Tai baya side te he bishi ase. Dui side te bi hoise, hoile bi baya side te he bishi ase. Aro namai kena etu baya phale uthai. Namai kena etu pala pali uthai sabi toh. Ekta baya, ekta right enika na. Thot namai dibi, aro namabi, aro ephale. Aro namai kena. Phat phat namabi, uthabi enika. Bishi der nathakibi. Aro. Mon bosti pra ahi kena tai tu massage kura ase. Tai 16 te tu enika hoi jaise pura. May 16 te hoise. Tu yate ahi kena massage kura ase. Uthuni aha time te tai yate ami dusra massage kura time te phat ahi jaise pura. Video kuribo para nai. Hoile bi etu massage kura tu moi etu video kuri la ase. Ete etu ama thaka tu Karbi Anglong Mon bosti pra ahise. Tai aha time te dhori kena ase aro cholibo napare, lathi nadhorile tu jabo napare. Tai aji ahise aro massage kuri kena aji tu tai ekla bi berabo para ase. Etu pra tai laga etu video kuri la ase. Lathi nadhorile tu jabo napare. Hoile bi ete tai ekla lathi nadhori kena jabo para ase. Aji bi massage kuri kena tai ghor te ulai ase. Aro tai aji 5 din hua ase massage kura tu. Etia tu tai tu jabole aram hua ase. Etu pra ami tu tai laga etu video kuri la ase. Tai laga lathi tu chari dise aro ete enika berabo para ase. Pura moi tu tai laga etu video kuri kena hali la ase. Acha, ete etu ama thaka tu Karbi Anglong Mon bosti pra ahise. Tai first te aha time te manu tani kena ahi thakise. Hoile bi enika massage kuri kena tai second tu tai ekla lathi loi kena ahise. Aro third tu tai lathi chari kena ete berabo pari jaise. Aji 8 din malis kuri kena tai tu jabole hua ase. Ete ami tai laga etu video kuri hali ase. Tai kenika hoise, tai bi kotha olop kobole dibo. Ami toh piles rog hoise. Etu bi aro left side toh lagi jaise. Bera bole napari kena, dukh pai kena, bacha khan para dhuri kena ahise. Aro etu pastor toh massage kuri di kena, prarthana kuri kena, bhal hoi ase. Etia tai ki kisa koise, moi repeat nokore. Hoile bi etia toh yate tai ghor banai kena rakhi dia jaga te bohi thakia toh, etia toh hoile moi bhal hoi kena lathi khan sob charise, bacha ke bi dhuri bole nade. Aro etia moi nijor para jabo ahibo kuri bole pari ase. Isor ke thanks di kena aji moi ghor te wapas jai ase. Isor ke bi thanks di ase. Etia yate ahi kena 8 din massage kurise. Massage kura time te tai etia bishi bhal hoi jaise. Age te hoile tu jabo napare, tani kene hi ja aha kuri thakise. Hoile bi etia tu enika tai ekla jabo pare ase. To pura moi tu tai laga video kuri la ase. Tai tu aji jabole hi hoi jaise. Etu pura moi tu tai laga video kuri kene hi hali lo ase. Apni khan sabi, etu khushi paile like kuri dibi, aru etu share bi kuri dibi koi kena apni khan ke janai di ase de.